interesse voor Suriname is voornamelijk gaan groeien nadat ik kennis heb gemaakt met ons kustgebied. Want ik ben geboren in Sipaliwini, die Tabiki, in Jukaliba. En daar ben ik opgevoed tot mijn 8e, 9e ongeveer. En we trokken toen naar Paramaribo. Ik heb altijd gehoord toen van Paramaribo. Ik ben een keer of 2 geweest, maar niet om te blijven, om te wonen. En de liefde is gaan groeien door kennis te maken met verschillende culturen die er zijn. De viering bijvoorbeeld van 1 juli, wanneer 1 juli er is vanaf 2003 en dat, dan merk je dat studenten of leerlingen op de verschillende scholen, dat we samenkomen of dat we elkaar, je ziet de verschillende culturen om je heen. En dan is jouw wereld groter dan de Okanische samenleving. Respect voor elkaars cultuur is van belang, omdat verschil is er. Hoe kijk je voor schrijven? Hoe alle na Libisme, maar hoe kijk je voor schrijven? En voor hoe kijk je voor schrijven is het heel belangrijk om te luisteren naar elkaars verhalen. Pe mopo, pe yuk mopo, suma na you. En te arki vertrouwen, suma na eng, suma ataigi you ade. Dat you schrijven is op je schrijven. Voor tijgen ook de suma na you na pe yuk mopo. En waarom het belangrijk is om elkaar de hand te reiken. Elkaars verhaal te kennen. En te delen ook met elkaar. En elkaar te gaan waarderen. Uit een oogpunt van wabi ablis beki you schrijven. Want te meteren you dat you termi baka. Te yap wansani. Na mi mus baye na you. Temi ap sanifki na you mus baye na mi. Na jawo de seri manga baye mang. Na jawo beru serefi. Na jawo kreifu serefi. Na jawo lobu serefi. En no antra preso na bif do dati moro beginja. En te beginja. U kan praten go moro begina doro sei kondre serefi. En hij begina nga teri di weteru serefi. Well, de opstelling van de Surinamer op dit moment. Van de president tot aan de marktverkoper, tot aan de bootsmannen, aan de tapanahoni. Onze opstelling op dit moment moet zijn iets van Makandi Fanti Wotu. Het is een gezamenlijke verantwoordelijkheid. Als situatie aan Sranande ini, na alamala muscharing. Wie sa je doet te wiki manting? A hebi fa kondre a detap you skoru toe. En you aba leti fuchare na ifasi. En ini wansma de chara a hebi dis ne fasi. A fiti fu u luku serefi. If wansma na sukru, ana soutu, ana pepre, ana baleisi. Uma arki usrefi, uma takanga usrefi. Birti manga, kompe manga musma takanga den serefi. Uma luku fu serefi. Want dat na sa ateng ekaru. Fawo luku serefi. Di ateng kontranga you no de. Fawo luku fu serefi. Di ateng no telek fabe den afesi. Do no abso furu moro. Pe miti den sansa u abi fugo moro fara. En ano muste wawana a people amusde ook tu na den tirimang. Fu miti den pispisi di wabi. Want tanga ka bafeng. Alla sansa we do. Ebe invloed wan trawa elibi ina libi makandra. En lek van be biga taki na makandi fanti wotu. Mi taken ook tu ina DNA. Tak na makandi fanti wotu. We moeten verbindende taal met elkaar gaan gebruiken. Empathie hebben met elkaar. Om arki vertrouwen, om gosnapi na trouwen is zo. Fuluku a situatie van want alles maar de wakaja. Lafu de ine fesi. Maar no saba peng di aichari ine libi. Daarom a fititak une luku go an trouwen na wan fasi. Maar we luku srefi nu ai. Na itaka trouwen tak. E bari wan o di fai go an ayu. Want dat na sate e aksu no de. En mino denk no wan tras mai firu an fasi. We fira srefi taki atentranga. Tenaka bafatori. Wan prins parisan gi mitei miatitu. Natak dentiri man funu. De man shisra nan sande ini wan sranama. Omdat ini wan omgeving fu srana, ini wan pisif srana e inspireer alla sranama na e egi fasi. Touda para e inspireer den srana mandra pe fu roko fu libino an sort fasi. Touda saramaka uda nikeru da marwina a omgeving e inspireer den samakaba. San alanti mus do nafteri den pisi sranan disi. Want asma creativiteit ko ini, asma innovativiteit ko ini, asma ala sansa ade de in de uroko sandes ma uroko. Tak begin teri den smaf unu. En tak den smas revi begin teri den srevi. Want tratori na wan kreifu den jongo wan unu. Want te wetak atentranga na a toekomst
Na a toekomst. Ik kies wan nakbere, ik kies wan bunaki nebere. En na toekomst na de jongen wan unu tapa moment. Ten uyere den torif den tak trawa no man pai skoro. Trawa no man pai boto of bus fuga skoro. Dan wan sansa e do you furuping. En we suku ini wan fasi. En we actie lanti ook toe. Voor vrienden in Luca Pistori dat tak fawe meke moro machirichi. Kidens ma de firi amoro hebi pisi faping. En tak ook toe ding manchari a pisi bagasi di de na den skoru. Fugo doro te naka ba fapistranga ten do de ini. En dat ik haar furu lobby. En furu arki na trawang. En dat na sami defki. Asra nang fui prakseri. Nos aqui so kasi fu deja e fu no koten pasi gen. Asra nang fu wi prakseri. Nos aqui so kasi fu stona nga wi e fu no meken bangi gen. Asra nang fu wi prakseri. Nos aqui so kasi fu tana nga wi e fu no temere en oso gen. Ini wan fu temere luku dipi in you ati. You lobby, you srevi. You lobby gi a kondre. You lobby gi a tamara prakseri ge chari ini wanfu. Seranang au tankari u. Kamako seranamang. Meku prani asiri fu lobby. Chali seranamang. Meku wasi ina liba fu pasensi anga le speki. Ayo ke seranamang. Meku ponu nanga sabi. Tiri. Ciao, serana mang. Me